Tim Spanyol kembali menunjukkan dominasinya dengan meraih gelar juara Euro 2024. Dalam pertandingan final di Olympia Stadion Berlin, Spanyol sukses menundukkan Inggris dengan skor 2-1. Kemenangan ini mengantarkan Lavoria Roja ke puncak kejayaan Eropa untuk keempat kalinya, sekaligus menjadikannya tim dengan gelar terbanyak di turnamen ini. Namun bukan hanya dominasi Spanyol yang menjadi sorotan utama. Wonderkid asal Spanyol, Lamine Yamal, turut mencuri perhatian publik sepanjang turnamen. Remaja berusia 17 tahun ini menunjukkan performa gemilang di atas lapangan dan memecahkan berbagai rekor. Yamal berkontribusi besar dalam kesuksesan Spanyol di Euro 2024. Ia menyumbang 1 gol dan 4 assist yang mengantarkan La Roja menang atas Inggris di final. Penampilannya yang luar biasa di sepanjang turnamen ini membuatnya diganjar penghargaan pemain muda terbaik di Euro 2024. Dalam 7 penampilan, ia mencatatkan 1 gol dan 4 assist. Gol Yamal tercipta di partai semifinal melawan Prancis. Pemain masa depan milik Barcelona itu melepaskan tembakan dari luar kotak penalti untuk membawa Spanyol menyamakan kedudukan. Gol tersebut sekaligus menjadikannya pencetak gol termuda dalam sejarah Euro. Sementara penampilannya di final melawan Inggris menjadikannya pemain termuda yang tampil di partai puncak Piala Eropa. Yamal berulang tahun ke-17 tepat 1 hari sebelum laga final melawan Inggris digelar. Trofi juara Euro ini pun menjadi kado istimewa di usianya yang masih muda. Yamal telah menunjukkan bahwa dia memiliki masa depan yang cerah di dunia sepak bola.